Kako si nas uvalio ovaj nered? Kako sam nas ja uvalio ovaj nered? Rekao sam vam da to neće ispasti dobro. Obojicu sam upozorio. Ha! Uvijek najstariji brat, uvijek šef, do gorkog kraja. Da? Pa kako su nam ovo očito zadnji trenuci, reći ću to. Mrzim vas! A ja te prezirem! Dečki! A ti si smotani, sitničavi, mali nesposobni luđak! A ti si nadmeni, napuhani egomanijak s groznim ukusom! Mir, nek nam zadnji trenuci na zemlji budu puni ljubavi, može? Misliš dok nas budu kuhali, žive? Prije prokuhavanja, imaju li prasici neku posljednju želju možda, a? Da! Prisjećanje! Veliki zločesti vuk vučen čoporu 1. Nazubljen sam, naoružan i spreman. Pronašao neutvrđenu metu. Ciljam na slamnatu kuću. Započinjem operaciju Oluja u predgrađu. Vuči čopor jednom velikom zločestom vuku. Odpočne atmosferski napad na slamnatu kuću. Ponavljam, na slamnatu kuću. Primljeno. Juhu! Prašiću, pusti me unutra! Ni za šaku prasićih dlačica, stari! Onda ću puhati i puhati i otpuhat ću ti kuću! Da, samo izvoli. Gotovo je sa ovom kućicom. Slavnata kuća srušena. Ponavljam, slavnata kuća uništena. Pusti me unutra, Buraz! Ganja me neki vuk! Buraz! To je vuk! Stari! Pažljivo, baš sam dovršio podove. Praščići, pustite me unutra! Ni za šaku naših dlačica! Kako ide dalje? Idem na svoje mjesto mira, diši duboko. Sobraščića, ni za te dlake! Onda ću puhati i otpuhat ću vam kuću! Super, propade mi cijela noć! Moja posebna serija figurica! Stari! Pretvorit će nas u tortilje, bježimo! Drvena kuća je povijest. Jedno puhanje i bog. Krećem na kuću od cigli. Otvori vrata! Stari! Otvori vrata!
su ti koji žele u moju vrlo čvrstu i sigurnu kuću od cigli? Richard i Sandy, tvoja braća! Koji Richard i Sandy? Nije šalo, stari, otvaraj vrata! Recite majčino djevojačko prezime. O, odojka mi! Zvala se Svinja! Molim? Stari, pa to je djevojačko ime i moje mame! O, ne! Veliki zločesti vuče, započne operaciju na kući od cigli. Sjeti se svog treninga, ostani smiren. Da, znam što radim. Svinjac od cigli uskoro pada. Otvori, Masone! Opasno nam se Ajme, približio! Mogu ga nanjušiti! Što se događa? Zašto mi tako upadate? Baš sam slagao svoje račune, a sad moram opet sve ispočetka. Braćići, pustite me unutra! Ni za šaku dlaka s naših obraščića! Onda ću puhati i puhati i otpuhat ću vam kuću! Taj Vuk nema nikakve šanse protiv moje kuće od cigli. I vas dvojica ste trebali razmotriti taj građevinski materijal. Vučić Čopor 1, imamo problem. Neuspjeh s kućom od cigli. Imam novi plan. Spuštam se kroz dimnjak. Što on to radi? Odustani! Ne kroz dimljak! Odustani odmah! Otkaži misiju! Ponavljam! Obustavi plan dimljak! Veliki zli vuče odgovore! Stari, mislim da je na krovu. Čekaj, možda je Djed Mraz. Što ako nam uđe kroz dimnjak? Naložite vatru! Vas dvojica, pokrenite te debele šunkice! Debele! Koga ti nazivaš debelim? Idem na pilates svaki dan. Još granja! Brzo! Ti ovo nazivaš granom. Kako da potpalim vatru s tom kladom? Ne moraš me ti učiti što je to granje. Stari, stvarno bi trebao složiti grane onako kao Indijanci za šator. Da je po meni, koristio bih slamu. Ali kužiš, ova je tvoja vatra. Tišina! Hej, samo sam rekao... Tišina! Vuča moć! Vatra! Vuča moć! Jako fino! Veliki zločesti Vuk. Ponosan sam Sretni i ushićen. prostor. Pet na Uspjeli papak, smo! svi idemo. Braćo, htio bih samo istaknuti kako je nevjerojatno to što smo se konačno jednom složili i odmah postigli nešto, zar ne? Lozinka. Vuča moć, kompa! Svi smo tužni zbog gubitka našeg druga. Velikog zločestog Vuka. On je bio hrabar član ovog čopora. Zašto, veliki zli vuče? Zašto? Bio je osamljenik, nije htio raditi s drugima. Nije bio timski igrač. U redu. Možda nije bio timski igrač, ali je bio vrlo hrabar. Da sam ga ja ima tijekom operacije Crvenkapica, to malo ružno derište, ne bi prošlo ni onu... A zašto imaš tako velike oči? Pa možda si trebao poslati malog mudrog Vuka, ili vitkog ljubaznog Vuka, ili masnog prodavača Vuka, ili tustog flamenko Vuka, ili preglupog za strah Vuka, kompa. A glazbenu komediju Vuka? Praščiću, pusti me. Zašto mi to uopće radimo? To otpuhavanje kuća i proždiranje praščića. Zašto samo ne bi mogli voljeti jedni druge?
Ubijaš me, stari. Hvala, širokooki pacifistični vuče, ta fora uvijek upali. Gospodo! Bili smo malo preskromni. Ne sad, Repiću. Moramo biti ambiciozni. Doktor Vuković, pa zar vi morate uvijek imati tako dramatičan upad? Pa naravno, ja sam zli znanstvenik. Da, zločest kao mala slatka pahuljica. Koji je smisao ovog silnog hukanja i puhanja? Mi smo u modernom dobu građevinarstva, ne u srednjem vijeku. Moderni problemi traže moderna rješenja. Ja kažem da je vrijeme da upotrebimo paklenu napravu. Ta naprava je tajna! Samo trenutak, ja sam veliki šef Vuk, ja sam glavni, vi ste podanici, vi ste publika. Kragu Vukoviću, sjeti se jednom nečeg praktičnog, daj molim te. Prestani, Repiću, ovog trenutka. Ja sam na važnom sastanku, a postoji i operacija specijalna dostava. Specijalna dostava? Prestanite s mumljanjem. Evo kako moj zli plan radi. Tim Vukova prilazi ciljanoj kući s onim što zovemo paket. Oni pozvone na vrata i ostavljaju paket ispred samog praga. Praščići otvaraju vrata da vide o čemu se radi i pronalaze bebu koju smatraju neodoljivom, te je unose unutra i odgajaju kao svoju. Kad je paket već dovoljno odrastao, on nam ostavlja ključ kuće ispod otirača i mi onda upadamo unutra i zgrabimo te svinje. Osveta će biti naša. Cijeli tjedan je prošao od uništavanja tijekom vučjeg napada na praseće naselje i još uvijek nema nikakvih promjena. Ali praseća agencija za upravljanje krizama, skraćeno PAUK, je obećala brzu reakciju. Moš mislit, kad vukovi polete. A zašto ti nemaš više namještaja? Zato što živim sam. Hej, gledajte, to je moja kuća, wow, skroz je uništena. Kao da sam imao neki veliki tulum. Izgleda da će nam neko vrijeme trebati tvoj kauč, Buraz. Ne. Vas dvojica morate otići. Uskoro. Vrlo uskoro. Osobno ja ne mogu dočekati da počnem graditi i vratim se u svoju kućicu. O, jako mi se sviđa kako to zvuči, Richard. Što prije se vas dvojica vratite u svoje kuće, to bolje. Ne razumijem, Anči, kako to nema drvenog namještaja na skladištu? Zid je ofarban, pogledajte. Pa kakva je to boja? Obrano vrhnje. Usporedila sam s mojim osobnim vrhnjem. Anči, izričito sam naglasio, graditeljice moja, da želim zidove boje kolačića. Mislim da znam razliku između boje mliječnih proizvoda i peciva. I molim te, nemoj mi to više pokazivati. Dakle, farbamo ili ne farbamo, šta? Svaki detalj je svježa trauma. Idem na svoje mjesto mira. Okej, idete na vaše mjesto mira, mi idemo na naš drugi posao. Koliko poslova jedna krava može imati? Oprostite što kasnimo, naš drugi klijent je totalna svinja. Ništa osobno. Hej, sve je u redu, Buraz. Okej, ima posla. Treba prikupiti slamu, vezati u snopove. Treba podići zidove. Duhovna blatna kupka će ići ovdje. Mjesto za zen meditaciju ovdje. A ozvučenje ide... Hej, vi dečki igrate silo? Ma, samo daj, stari. Nadesno! Frustracija! Nema nikakvog napretka na mojoj kući. Ta zidarska krava je tu na 2 sekunde i onda puf, nestane na neki drugi posao. Vjerojatno na 2 sekunde. Uopće nema napretka. Wow, pa ova moja ekipa je totalno napredovala. Ma, blago tebi. Da, došli smo na 4. razinu silo. Stari zakon je. Samo još jedna noć. Obećajmo, zbilja, časna praseća. Moje kauč. To je moj jastup. Prestani jahati taj daljinski. Mrzim svinjin izbor. Nikad se neću riješiti ovih luđaka.
Možemo li bar jednu noć biti u miru i tišini? Molim vas! Koje godine si se posljednji put isuširao? Razvedri se, stari. Mislim, pa svinje smo, zar ne? Stožeru, paket se približava trijemu mete. Primljeno. Izručujem paket Meti. Isporuči paket Meti. Tremni ga! Stavi ga na trijem! Paket isporučen. Prijemljeno! Aktiviraj trubu dobrodošlice. Aktiviraj trubu dobrodošlice. Oj! Pozvoni na zvonce, Tuko! Ružičaste mi zemlje, tko bi to mogao biti? Stižem! U zaklon! Ajme! Kad si stavio sve ovo novo grblje? Čovječe, taj čarobni grah koji sam mijenjao za kravu zbilja djeluje. Vau, košara s voćem je moja. Meni liči na košaru puno mafina. Ne, voćna je, siguran sam. Ma što ti znaš? Stanite, tko zna što je to? Pustite stručnjaka da ovo riješi, odmaknite se. To je bebica! Misija obavljena! Malo je prerano za misiju obavljena, kadetu. Još je nisu unijeli unutra. Ušli smo, paket je unutra! Ali ne znamo tko ju je ostavio. Nešto tu ne štima. Najbolje da zovem policiju. Tike pupu. Richard će se blinuti za tebe. Baš si sretna što si naišla na ovu kuću. To je savršeno, Buraz. Zvaćemo ga Srećko. Bog, Srećko. Bog, to sam ja, Richard, tvoj tata. Hej, Srećko, ja sam Sandy. Tvoj drugi tata. Čekajte, tata! Čekajte! Tko je uopće rekao da ćemo je zadržati? Ovo mjesto je već prenapučeno, a sad ćemo još uzeti i bebu! A i vas dvojica ne znate ništa o odgajanju beba! Jesu li je već cijepili? Ma nije neka frka, Buraz. Samo ne hrani s malo pice i ona će spavati u svojoj male košari. Mi ćemo je presvući i čitati joj. A ti bi joj mogao čitati jutarnje novosti. Mogao bih? Da! Pa postoji puno toga što bi netko tvog obrazovanja mogao prenijeti na buduće generacije, Buraz. Uvijek sam htio nasljednika. Nekog kome bih ostavio sav svoj novac i određen uvid u stvari. Tako je. Totalno. Mason Junior! Buraz, već smo odlučili da ćemo ga zvati Srećko. Idem pozvati policiju. Pogledaj ga, Mason, ima tvoje oči. Ima? Pa ima, zar ne? Pomalo sliči na Anđela. Iz raja. U redu, riješeno je. Odgojit ćemo Srećka kao jednog od nas, kao našeg malog prasca, jer i u dobru i u zlu imamo jedni druge. Da, imamo jedni druge. Buraz, totalno. Da, imamo jedni druge. A sad čekamo. Ukusne, fine mrkve. Organske. Ne mogu ga natjerati da jede. I upropastio mi je najboljeg Tomija Hilsvingera. Probaj ti. Nema problema.
Evo, izvoli, Mališa. Da, dobra klopa, ha, Buraz. Zove se Slatkiš. Jesi li ti lud? Ne smiješ bebu hraniti takvim smećem. Hej, čovječe, što god pali. To je moja filozofija. Da. Mali se samo mora naučiti malo poštovanja. Gledaj mene i nauči nešto. Evo, izvoli, sinko. Jedi svoju mrkvicu. Promašio me. Ma, hajde, mali. Saberi se, Buraz. Što ćemo napraviti? Vi ste stručnjaci za odgoj djece. Presvucite ga. Ti si rekao da se djeca moraju naučiti poštovanju. Sad ga nauči. Bljak, stari, ti probaj, evo. A ne, ti si najstariji, ti to napravi. Ne, ti si taj koji ga je htio. Čovječe, daj da obavim ovo. Okej, dajte mi da popijem nešto. Bar se Srećko zabavlja. A ovo malo prasa je otišlo skroz do kuće. Najdulji dan u mom životu. Stari, pažljivo, nemoj mi slomiti dasku. Slomit ću ti ja Ma dasku! hoćete li biti tiše? Tvoj red! Tvoj red, Kamen, škare, papir! Aaaa! Kauče moj. Anči, moramo potpuno prepraviti ove planove. Koliko bi to potrajalo? Nemoj mi reći, godinama. Ali jednostavno moraju biti bolji. One organske slame koju ste tražili nema na skladištu. Ali nabavit ćemo je prije sezone vukova. Da, ja vjerujem Pauku. Oni će dostaviti na vrijeme. Mislim, ja sam neki dan bio kod njih na čekanju, tako da, znate, to je dobar znak. Svakako. Uostalom, nema nikakve žurbe. Mogu se malo opustiti. Fino sam smješten u Masonovoj kući. Kravlji i radnici. Manje priče, više rada. Zauzeta sam kod drugog klijenta. Što je s vama ostalima? Mi smo na gablecu. Opet? Krave imaju 4 želuca. Čovječe, sutra je prvi dan škole. Naš mali dečko. Tako sam nervozan. Nemoj biti nervozan. Okej. Je li mi ruksak spreman? Mislim da sam sve s popisa stavio u njega, sine. A jesi li izvadio odjeću koju ću sutra nositi? Pa da. A jesi li izvadio odjeću koju ćeš ti sutra nositi? Još nisam odlučio, ali hoću. Sjeti se ponijeti svoje mjesto mira. Jesi li mi napravio sendvič za ručak? Sve je riješeno, Srećko. Tvoj sendvič od kikiriki maslaca i želeja je spreman. Okej, mislim da smo spremni. Očevi, sutra je veliki dan. Mislim da biste trebali otići na spavanje. Ekstra se odmorite večeras. Bravo! Dobar savjet. I ne budete nervozni, sve će biti u redu. Laku noć. Laku noć.
Bog tata, bog tata, bog tata. Daj sve od Budi sebe oprezan. prvi dan u školi. Budi cool. Ali budi cool dok I dobijaš nemoj se petice. osjetiti. Ali se ipak zabavljaj i nema pritiska, Buraz, samo opušteno. Bez brige, sve će biti u redu. Bog! Ja sam Srećko. Bok, ja sam Hamlet. Misliš kao u drami? Ne, kao Stevea. Koji si sad pa ti? Ja sam Srećko. Misliš? Si se pogledao ogledalo? Prije nesrećko. Koja si ti vrsta svinje? Možda Bradovića svinja. Ja sam Srećko. Nisam pitao tko si ti, pitao sam što si ti. Ja sam samo Praščić. E pa ovo je moje igralište i ja određujem pravila, jasno? Hajde, Grunt, igrajmo se Vuka u sredini. Na, to mi je dosadno. Igrajmo se u lovi Vuka. A onda, tko želi biti Vuk? Hej, hoćeš ti? Mala srećice. Ne želim biti zarobljen. Ja ću biti Vuk. Wow, škola je baš teška. Pogotovo sad o napoju. I svi bulje u mene ko u neku nakazu. Ma daj, nisi nakaza. Koja nakaza? Ajoj. Čuj, svatko je pomalo drugačiji. Ja imam ovo čudo na ušima, hodam pomalo kao golub i uglavnom povraćam nakon ručka. Mama kaže da me to čini posebnim. Ti imaš velike zube, kandže oštre kao igle i imaš krzno kao da si neki medvjed. Vidiš? To tebe čini posebnim. Da, valjda. Srećko! Ajme! Bog Hamlet. Moj Bog očevi. mali dečko. Kakav ti je bio prvi dan? Možemo li se ponositi? Je li bila ludnica? Bilo je... super. Što se dogodilo s našom malom bebicom? Svi odrastaju. Znate, braćo, baš sve ima svoju sezonu. O ne! O, Srećko, jesi li probao jaknu koju sam ti kupio? Pobogu. Da, malo je mala i jako glupa. Nemoj mi više kupovati. Ma daj! Vau, stari! Ajme, kako ti imaš velike oštre zube. Perem ih, nemojte gnjaviti. Kamo si krenuo? Van. A s kim ideš van? S dečkima. Kad ćeš se vratiti? Kasnije. U što se pretvorio naš mali dečko? Dobro pitanje. To je kao da ogromna dlakava zvijer živi u našoj kući s velikim zubima i kandžama kao škare za živicu. Postaje nasilnik. Halo, tinejdžeri! Što ima debela? Hej, ajmo se opet igrati. Okej, kako se zove igra? Nekako, nisam siguran, ali igra se ovako. Hej! Pa sad sam
sam se sjetio imena. Nabiš Mokljaniće u ormariće. Pametan si. I dalje nakaza. Anči mi je upravo dala najnovije planove za kuću. Wow, super. Verzija 68. Da, ali siguran sam da je ova prava. Cool. Moja jazbina isto lagano napreduje, znaš? Da. Iz Pauka bi svaki dan trebali poslati onaj ček. Hej, dobre vijesti. Sutra izlazi nova verzija Siloa. Frajer mladi Vuk vučem čoporu 1. Na poziciji sam. Sve je tiho oko mete. Prijem. Primljeno, željni mladi vuče. O, čovječe, kako dugačak zadatak. Mislim, mi već sjedimo ovdje čekajući metu koliko? Godinama! Znam, paket možda nikad neće biti spreman. Znam samo da želim da mi plate sve preko vremene kad se vratim. Ako nisi znao, radio ti je uključen, praznoglavi. Ups, sorry. K vragu, Srećko! Rekao sam da više nema časopisa o motorima. Mali je od sada u kazni. Hej, jel netko vidio moje načose? Sinoć sam ih ovdje ostavio. Stari, jesi li vidio neke ostatke načosa? Bili su jedva za jedan zub. Gladujem. Nema ničeg za jelo u cijeloj kuhinji. Srećko, to je zato što ti pojedeš sve iz kuhinje. Opusti se, mladiću. Hej, možeš pojesti moje načose. Okej, dobar tek. Gdje je Srećko? U gadnoj je nevolji. Kužim, ali znaš, mislim da sad nije najbolji trenutak da vičeš na njega. O čemu ti govoriš? Pa, ja čak nisam ni vikao na njega, pa mi je skoro glavu otkinuo. Nemoj da te uplaši deranjem. Srećko! Ej, znaš što? O, čovječe. Ponekad, Da, moja mama. mislim, kao da... U pravu si. Totalno. Da. Da bar mogu razgovarati s očevima kao što mogu s tobom. Tinejdžeri. Nismo sigurni čak ni otkud je došao. Da, mislim, tko je on uopće? To nije važno. Naš je i mi ga volimo. Računi. Volim račune! Opet časopis o motorima! Zadržat ću ga i ne možeš me natjerati da ga vratim. Već mi je muka da mi stalno govoriš što da radim. Ali Srećko, jako mi se sviđa kako koristiš riječi. Ali svinje jednostavno ne voze motore. Bar mi ne. Kako koristim riječi? Okej, zadržat ću svoj motor. Nisam više malo dijete. Znam ja da ti nisi mali. Molim te, spusti tu vodu. U redu, Srećko, spusti tu bocu! I taj motor koji je vani, nećeš ga zadržati. E pa hoću! Vidi ti njega! Pokaži malo poštovanja. U moje vrijeme nismo tako odgovarali starima. Više nije tvoje vrijeme. Moje je vrijeme. I zadržat ću taj motor. Wow, obustavite paljbu, braćo. Možda da se svi skupa smirimo i napravimo nešto zajednički. Zapjevajmo! Ne, nećemo pjevati. Ono što ćemo napraviti je naučiti Srećka poštovanju. A i ta glazba koju on sluša... Tinejdžeri stari, ma daj, svi smo bili takvi, buntovnici. On samo pokušava skužiti stvari. Halo, ja sam ovdje. On ne može raditi što god želi. I usput, nismo svi bili buntovnici. Ja nisam. Hej, možda je to tvoj problem, Buraz? Što? Nije u redu s tobom, Srećko. Tata, nekad si mislio da je to slatko. Da, stari, zbilja jesi. E pa nije.
Zato se ispričaj! Molim vas, svi idite na vaša mirna mjesta. Možda Srećko samo treba sigurniji hobi, kao što je skupljenje sličica. Gluposti! On samo treba više discipline. Ništa što vojna škola ne bi riješila. Što? Upisat ću Srećka u vojnu školu za devijantne svinje. Jesi li poludio? Hej, tko je tebe učinio šefom? Poludit ću od vas! Prestanite me izluđivati! Ti kažeš jedno, on kaže nešto drugo, a onda on kaže nešto sasvim treće. Uopće mu ne pomažete. A ti mu pomažeš? Ma dajte, dečki, pa sve je u redu. Stanite! Prestanite! Sve ovo nije važno. Ništa vi ne znate. Volio bi da me nikad niste ni rodili. Pa, niti nismo, Srećko. Pronašli smo te. Pred vratima. U ovoj košari. Znači, ja sam posvojen. Frajer mladi Vuk vučem čoporu 1. Paket je spreman. Prijem. Primljeno na znanje, dobar posao, gospodo. Srećko! Srećko! Pozvat ću policiju. Ne, to bi ih krivo navelo, kao da je Srećko neki kriminalac. Hej, možda će se vratiti, a možda i neće. Mislim, možda je to kao u onoj pjesmi. Ako nekog zbilja voliš, onda ga oslobodiš. Osjećam se kao da smo mi učinili nešto krivo. Mi smo odgurnuli Srećka. Ne, ja sam kriv. Ne, ja sam kriv. Sva trojica smo krivi. Izgubio si se. Da, izgubljen u ovom gradu i u ovom svemiru. Izgubljen duboko u svojoj duši. Morao sam pitat. Znam kako se osjećaš. I ja sam bio takav, čovječe. I ti isto. Osjećaš se izgubljen u ovom gradu i u ovom svemiru. Izgubljen duboko u svojoj duši. Wow, ti me potpuno shvaćaš. Hej, znam mjesto za kuliranje. Ujakova jazbina. Jesi za? Ne znam. Ima i hrane. Onda idemo. Jedi koliko želiš, radi cijelu noć. I? Ima li ovdje Vukova? Vukova, ha? Daj, Rođo, svi to vidimo. Ti si Vuk. Ja? Ne, ja nisam Vuk. Pa ako nisi Vuk,
A šta si onda? Ja sam svinja. Naravno. Poricanje. Moja omiljena rijeka u Egiptu. Moji očevi su svinje. Opusti se. Svinje, a? To su moji očevi. Super soba za zabavu. Di ste nabavili ovaj stol? Sličiš li ti na njih? Svoje očeve. Oni su moji očevi. A sad šou. Svidjet će se. Samo sjedi i opusti se. Uživaj u predstavi. Ti ne izgledaš ovako. Pa, ajme. Tvoji očevi, oni izgledaju ovako? Da. Ti si svinja. Mislim, hoću reći, mene su odgojili kao svinju, ali moji očevi su svinje. Jesam ja to sad napravio? Pa nisi. Rekao sam ti da nemamo veliki budžet da bi ovo ubija muzikal! I što si? Onda ti je Srećku, a? Ja sam svinja, valjda. Hej, Srećko, ovo je djevojka Vuk. Bok, Srećko. Sigurno je znaš iz škole, zar ne? Ti ideš u... Svinsku akademiju u Svinjogradu. Svinjograd. Svinska akademija. Pa to je otmjeno, zar ne? Zar ti nije čudno tamo? Da. Osjećaš li se drugačije i napušteno? Imaš li nekada takve čudne osjećaje? Da, osjećaje. Kao neke stvari koje samo rastu i... Da, totalno rastu. Ali to je tako vuči. Zašto ideš u Svinjsku akademiju? Pa zato što sam ja svinja. Možda, Srećko, možda. A možda si Vuk. Vuk? A wolf? The heck you say? Him? A wolf? There ain't no way. Oh, wolf, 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 yeah. You ain't no wolf. No, you're not. You ain't got nothing that a wolf has got. Oh, wolf, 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 ha. You ain't no wolf for just one thing. If you want to be a wolf, you gotta have fangs. Fangs, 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 fangs. Okay, so what? You got big teeth. You can't fool me, cause underneath you ain't no wolf. You ain't, because if you wanna be a wolf, you better have claws. Claws, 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 claws. Yeah, but claws, claws. you can't be a wolf, cause if you were, you'd be head to toe in. You mean like this? I see what you mean. It's more than a hunch. You like pork? I could eat it every day for lunch. And after dark, you feel the need to prowl. It's like sometimes I have to. Well, what do you know? You may be right. We just might have a new recruit tonight. Welcome, kid, we've got your back. You might even say that we're your pack. Woof, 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 woof. The fur, the claws. Huge fangs, hunger pangs. Okej, to je bila dobra proba, ali sljedeći put hoću...
Pa ja sam Vuk. Vuč je moć! Srećko, napravio si prvi i najvažniji korak. Shvatio si da si ti Vuk. Sad moraš obaviti svoju sudbinu. Svetu misiju koju svi Vukovi imaju. Hoćeš li obaviti tu misiju za svoju vučju obitelj? Da! Tvoja misija je da ostaviš ključ od kuće od cigli ispod otirača. Točno 2 tjedna od danas na noć, kada bude pun mjesec na nebu. Treba nam ključ da dođemo po svinje, znaš? Doći po svinje? Zašto? To ne mora svatko znati, Srećko. Niti ne moraš znati. To je tajna. Da, jako tajna. O, jako tajna. Prihvaćaš li svoju misiju, Srećko? Prihvaćam, veliki šef Vuče. Vučja moć! Računa sam na tebe. Dođi, Srećko, vrijeme je za povratak. Napravio sam ti glazbeni miks, neke dobre vučje stvari. Svidjet će ti se. Vratio si se! Super! Bili smo tako zabrinuti. Gdje si, pobogu, bio? Bio sam vani. Bez muljanja, Sherlock. Gdje vani? Koga briga? Najvažnije je da se vratio. Oprostite. Hej, nesrećko! Hej, pazi gdje hodaš. Što si rekao? S kim ti misliš da razgovaraš, dlakavi? Da, nakazo. Nakaza, a? To je zanimljivo. Znate što je još zanimljivo? Vas dvojica više ne određujete pravila ovdje, jasno? Baš sam tražila tu žvarku. Hej, Srećko, kako si? Što te briga kako sam? Nikad prije nisi razgovarala sa mnom, ikad. Pa, to je bilo onda. Ovo je sad. Mogo bi te pojesti, znaš? Sad si pristojna i dobra, jel? Zaboravila si kakva si bila u 3. razredu? Ja nisam. Briši, Roza. Jesi li im vidio face? Tako je. Da. Najbolji prijatelji. I, Srećko, kako je u školi? Dobro. Što si danas naučio? Ništa. Ništa? Za sada mogu reći da nemam daljnih pitanja. Još nešto manje od 2 tjedna do punog mjeseca, Vukovi moji! Vježbajte jače, vježbajte brže, bez zabušavanja! Reka sam brže, bez zabušavanja! Ja ću puhati i puhati i zapuhati! Kako mali mozak imaš! Nije puhati i zapuhati, nego puhati i otpuhati! Sad na podaj mi 12 klekova! Pauza! Na joystick, ekipo! Moramo do 12. razine! Toliko o napretku! Zbilja misliš da je ovo nužno? On je naš sin. Moramo mu pokazati da nam je stalo. Onda sretno, valjda.
Sve što sam ja dobio od njega ovaj tjedan su 2 prdeža i gunđanje. Prdež više nego prošli tjedan. Sredimo ga, Richarde! Znam da je u posljednje vrijeme bilo tenzija u ovoj kući, ali i ja sam naravno isto imao roditelje, pa znam kako je. Ne znaš ti kako je meni, vjeruj mi. Srećko, možeš sa mnom bilo kad i o bilo čemu razgovarati. Neću slušati, samo ću te osuđivati. Ne, čekaj, to je krivo, obrnuto. Ma zaboravi, okej? Ne možeš ni zamisliti kroz što ja prolazim. Što je toliko posebno u tome što ti prolaziš? Gadno je, čovječe, jako gadno. I citiram ga, jako gadno. Tipični tinejdžer. Misli da je prvi koji prolazi kroz odrastanje, kao da ga je izmislio. Dečki, možda bih ja trebao razgovarati s njim. Ne, ja ću to riješiti. Jesti svinje, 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 jesti svinje. Jesti svinje? Ne. Ej, kako ide, čovječe? Baš smo razgovarali o tebi, Srećko. Zbilja? Bok, Srećko. Bok. Nadam se da nisi zaboravio na ključ, Srećko. Ključ? Ključ, otirač, sjećaš se? Da, ključ. A zašto moram staviti taj ključ ispod... Da, ključ, otirač, to je samo dio, kako nas zovemo, Pa znaš, plan. Točno, plan. Ali i dalje ne kužim zašto moramo... Pa mi priređujemo tvojim očevima zabavu, da. Točno, zabavu, veliku zabavu, svi dolazimo. Ja ću biti tamo, ključ, otirač, zabava. Zvuči dobro, ha? Ključ, otirač, zabava. O, kužim, zabava u kući, jer će mojim očevima uskoro biti dovršene kuće. Točno, tako je. Kuće će biti dovršene. Ali to je zabava iznenađenja. Zato, zabava pod punim mjesecom. Sjećaš se, Srećko? Sjećam se. Ključ, otirač, zabava, puni mjesec. Budi cool, čovječe. Vidimo se uskoro. Pozdrav. Cool! Čovječe, kako je zgodna! Kako si ih upoznao? Ne znam, samo sam ih, znaš, negdje upoznao. Ne sjećam se više. Znači, bit će neka zabava? I Oda će biti tamo? A što je pun mjesec? Pun mjesec. Ključ. Otirač. Zabava. Bože mili, sezona vukova! O da, on je definitivno vuk. Dakle, dogovoreno. Da, pokupit ćeš motor sutra ovdje. Vidimo se onda. Bok. Čekaj, ko će pokupiti moj motor? Srećko, tvoji očevi i ja smo odlučili prodati taj motor. Tako je najbolje. Što? Taj motor je samo moj, ne možete ga prodati. Upravo jesam. Ne mogu vjerovati. Odlazim odavde. I neću doći na vašu glupu zabavu. Glupu zabavu? Počnite operaciju Puna kuća! Ponavljam, počnite operaciju Puna kuća!
malo, mladiću. I mali ođe Vukova. Ti si Vuk. Jesti svinje. Prašiću, pusti nas unutra! O, ma vi se šalite. Tek sam dovršio ovu kuću i usred sam igre silo. I zato niti za cijelu šaku dlačica s moje brade, dečki. Onda ćemo puhati, kuću ti otpuhati! Čovječe, to je zbilja bila posljednja slamka. O, sevam igricu. Moraš li lupati vratima? Upravo stavljam svoju zadnju sliku. Je li ravna? Ne znam, je. Dobro, onda je svaka stvarčica u ovoj kući popravljena. Prašići, pusti nas unutra! Apsolutno ne! Ni za šaku dlačica s naših brada! S brade! Je se kaže brade? Onda ćemo puhati, kuću vam otpuhati! Samo ne Picasso! Prašići, pustite nas unutra! Vukovi! Ni za šaku dlačica s naših brada! Onda ćemo puhati i kuću vam otpuhati! Ma samo vi pušite, dlakave spodobe. Nabavili smo sve dozvole. Kuća je sagrađena po najvišim standardima. Neće se srušiti. Wow, dugo prisjećanje. Ali sve je i dalje u redu. Osim činjenice da smo vezani naopačke i da visimo iznad kotla kipuće vode. Samo nam dopustite telefonski poziv kako bismo pronašli nekoga da se pobrine za našeg sina. Da, vaš sin. Drago mi je što to pitate. Prije puno godina napravili smo plan, briljantan plan, da postavimo špijuna u vaš svinjac, ako smijem. Špijuna? Kako špijuna? Tko je špijun? Špijun je vaš dragi, slatki, odani, posvojeni sin Srećko. Jeste li skrenuli s vaših ludih vučih umova? To je nemoguće! Srećko je naš sin. Nikad nas ne bi izdao. Mislite na krivog Srećka, dečki? Niste te sreće svinje. A sad, čitajte mi Susana. O ne! Ja sam grozan čitač Susana. Srećko je Vuk. Hej, čovječe, ovo nije ugodno za svinje. Je li to maslac? Niko neće spasiti vaše svinjske kože. Srećko! Aj sin, 3 praseta. Sva sreća pa ovaj motor ima nosač! Glavni ulaz! Zatvorite glavni ulaz! Te svinje
svinje. Odmah će otići u njihovu kuću od cijegli i ovaj put neće ostaviti ključ ispod otirača. Da, ljubavi, i ja se slažem. Gospodo, vrijeme je za paklenu napravicu! Paklenu napravicu? Pa nismo još dovoljno testirali! Ali moramo ju probati! A što drugo možemo, budalo? Ovo nije demokracija, ja odlučujem ovdje! Paklena, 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 paklena! Paklena, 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 paklena! Očevi, žao mi je što vam nisam rekao za sve ovo. Sad valjda znate da sam Vuk. I uvijek ćemo te voljeti. Što je pobogu to? Ja sam odabrao trubu. Oda Repiću, mi smo je odabrali. O ne! Ovdje je! Tako sam se nadao da ide prema susjedovoj kući. Paklena, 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 Činit ću to, otpuhat ću tu kuću, upali motore, pali! Hej, čuješ li to? A, što? To! Pogledat ću što je. Dosta je, ja zovem Super, odem u mobitel. Srećko, što to radiš? Srećko, miči se iz puta! Otpuhat ću te na komade! Odmah bježi! Ako želite otpuhati ovu kuću, morat ćete prvo otpuhati mene. Ozbiljno ti kažem, bježi! Ja ostajem ovdje. Otpuši je, otpuši je! Paklena! Ne skretati! Gle, ne želim te ozlijediti, ali mi ćemo otpuhati ovu kuću, sinko! Ne mičem se! Ja nisam tvoj sin! Ja sam njihov sin. Ne možeš pobjediti! Mi smo Vukovi! Mi smo obitelj koja se drži skupa i pobjeđuje! Što ti znaš o obitelji? Ja volim svoje očeve. Neću dopustiti da im se nešto dogodi. Nikad nisi bio u ovakvoj situaciji. Obitelj je u opasnosti, a ti imaš priliku da spasiš one koje zbilja voliš. Nemoj ti meni govoriti o obitelji! Izgubio sam člana svoje obitelji na ovom istom mjestu! Taj mali buntovnik poznat je kao veliki zločesti Vuk. Bio je moj sin! Svi imamo obitelj, mali. Vukovi, čak i svinje. 9, 8, 7, 6... Obustavi! Obustavi odmah! Isključaj! Nikad neću obustaviti ovu misiju, niti ću isključiti motore!
Sad, Repiću, sad! Zašto? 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 Jedino što sam htio je uništiti prljave svinje. Mrzim ih. Ne! Nećeš se izvući s ovim! Kakav je sad plan, šefe? Operacija Puna kuća je završena. Gotovo. Taj ludi Vuković je povijest. Opozovi čopor. Srećku se posrećilo večeras. Možda i svima nama. Reci svojim očevima da slobodno mogu izaći. Pošteđeni su. Hvala. Čovječe, poštedjet ćeš ove svinje. Da. To je njegova obitelj. Hej, i ti si ta obitelj, veliki šefe Vuče. Oprosti, ja imam problema sa izražavanjem emocijama, ali osjećam kao da sam dobio sina. I od tog dana nadalje, moj život je postao puno drugačiji, a opet je na neki način i ostao isti. Moje dvije obitelji su potpisale svinsko-vučji ugovor. Pun je mira, ljubavi i razumijevanja. Znate ono, nema otpuhavanja kuća, nema prostakluka. Nadam se da će ova moja priča nadahnuti sve životinje da se bolje slažu. Jesam li srećko? Sasvim sigurno. Dakle, Repiću, ovdje smo završili. Na malom napuštenom otoku. Na malom napuštenom otoku kojem ću ja vladati. Thank you.